As oficinas de Lolita Moda, un dos principais patrocinadores do club, acollían o acto de anuncio de renovación de David Palmas por unha temporada máis. Dende a directiva do Noia Portus Apostoli agradecían ao xogador compostelán a confianza mostrada e o feito de continuar vinculado ao club por unha tempada máis. Inició el año pasado una etapa en este club. Todos sabemos que el año pasado fue un año complicado, un año difícil, pero tras hablar con él, tras sentarnos con él, él tenía claro lo que quería, quería continuar en este proyecto y así lo hemos conseguido ambas partes, llegando a un acuerdo para que hoy estemos aquí presentes y podamos presentar su renovación, y consideramos que David Palmas y Noia deben estar unidos, deben pelear por cosas importantes este año en una nueva temporada, y consideramos que va a ser una pieza fundamental de este equipo y un jugador sobre los que gire este proyecto. Palmas mostrouse tamén moi contento pola renovación e o feito de poder participar na vindeira tempada na consolidación do club na categoría de prata do fútbol sala nacional. Como dijo Javi, fue una temporada complicada, pero bueno, yo estoy muy contento de poder seguir aquí, de poder participar en el proyecto de Noia, que sea cada año que se asente más en la categoría. Y pienso que este año pues, fue un año duro, pero la próxima temporada creo que va a ser un año ilusionante para todos y esperemos por no defraudar a la gente. A de David Palmas é a terceira renovación do Noia Portus Apostoli para a vindeira tempada, despois de atar a continuidade do adestrador Marlon Berlasco e tamén de Uri.